วัสดีครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills. My name is Sunil and today เราจะต่อไปจากครั้งที่แล้วครับครั้งที่แล้วเราจะทบทวนครับมี responsive ครับถ้าเกิดว่าเรามี screen size ขนาดใหญ่กว่าธรรมดาครับเราจะเห็นว่าอันนี้ข้างๆกันเลยดูไม่ดีทีนี้ครับถ้าเกิดว่า screen ไปเล็กกว่าเราจะ automatic เปลี่ยนไปสถานการณ์ or สถานที่ของ images และ text ของเราครับ so we finished up that image และ image ข้างบน text ข้างล่างครับและเราจะเห็นว่าทีนี้ครับทีนี้ดูโอเคครับเป็น original ดูแบบนี้และนี่ดูคล้ายๆกัน original ครับเพราะว่าใช้ grid และ grid จะเปลี่ยนไป automatic ครับ so we've automatically changed the responsiveness of this because we've used grid already so we don't have to change anything here แต่ผมคิดว่าวันนี้เป็นโอกาสดีถ้าเกิดว่าแสดงว่าใช้ flex หรือใช้ grid ข้างๆกันอย่างไรและถ้าเกิดว่าเราอยาก target element ข้างในนี้อย่างไรครับถ้าเกิดว่าผมอยาก target เบอร์1เบอร์3เบอร์5หรือ every fourth element fifth element ใช้อย่างไรครับ so what I'm going to show you today is in this is how to target different elements target different elements so ข้างในนี้ผมจะแค่แสดงว่า stack overflow จะแสดงว่าใช้ target elements อย่างไรครับ and what I want to show you is how I got to this page and I just said CSS target every other element so every third element fourth element every other child we can do many things but for now to keep it simple แค่อยากใช้ simple ตัวอย่างเช่น simple or สมมติตัวอย่างเช่น simple ครับและผมจะใช้ every item or nth child so what I'm going to do here is copy this one and be careful if you copy the dot description อันนี้คือ class ข้างบนdot item nth child description ไม่อยากใช้ item แบบนั้นผมจะใช้แค่ nth child item ทีนี้ครับ so if I do that I'm going to have to make two rules anyway even and odd so this will target odd items target odd items และทีนี้ผมจะเปลี่ยนไปถึง service card ผมจะใช้ div หรือ class name ของ div ครับไม่ใช้ class name ของ container services cards ระวังครับใช้ service card อันนี้สำคัญมากครับ so service card or services card ก็เลยครับ so services card ไม่มี services cards ถ้าว่าเราใช้ services cards จะไม่เปลี่ยนไปผมจะแค่แสดงว่าเกิดอะไรครับ so I'm going to do a display none and every other element will disappear so แค่จะมี3ตัวข้างในส่วนนี้ครับ so I got rid of every odd element 1 3 and 5 are gone all I'm left with is 2 4 and 6 2เรารู้ว่าเพราะว่าเป็น services card second เรารู้ว่านี่คือ even และ services card เบอร์3ไม่มีเบอร์4มีแล้วก็เบอร์6มีเบอร์5ไม่มีครับ so I just want to show you how if I want to change that to even now the other three show up so this is number 1 this is number 5 3 and number 1 now if I did services cards nothing happens so all that goes away because I'm doing a display none on everything within services cards because there's only one child in there and then the whole thing disappears. This is not correct. So I want to make sure I target the card elements in here. Now I can do another thing. I can do a background color, and I can just do a var minus tertiary color ตัวอย่างเช่น tertiary color แล้วก็นี้จะเปลี่ยนไปถึง C tertiary color ของเราคล้ายๆกันสีแดงครับ so เบอร์2เบอร์4เบอร์6 so those are the even elements ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง odd elements เป็น 1 3 and 5 ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ even and odd แค่จำเป็นต้อง copy นี้และใส่ที่นี้และเปลี่ยนไปถึง even ที่นี้และผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึง secondary และเราจะเห็นว่าเกิดอะไรครับ so now I have secondary colors every other color cool that's it so these are ways to select different elements within our div class so ตอนนี้เรารู้ว่า I'm going to refresh this so all that stuff goes away back to normal and what I'm going to show you is ตอนนี้เราใช้ grid และ grid ใช้ responsive autonomous ข้างใน grid so ผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึง one frame per ถ้าเกิดว่าตัวอย่างเช่นผมอยากใช้แค่1ตัว
ข้างในส่วนข้างบนจะทำให้อย่างไรครับ so services cards ในสถานการณ์นี้ผมจะใช้ services cards ผมจะใช้เปลี่ยนไป display grid ข้างใน services cards and services cards oops ผมจะเปลี่ยนไป grid template column ถึงone frame and that's it one frame this is what I want แล้วก็มีแค่ one frame for one element ข้างในส่วนนี้ข้างในrow so every row I just want one element stacked on top of each other and I can just do grid template columns 1fr so let's refresh this and grid template columns 1fr so this is a really nice easy way for me to see ถ้าเกิดว่าผมใช้วิธีนี้ข้างในเว็บเพจนี้ข้างใน developer tools ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไป configuration ข้างใน developer tools แล้วก็เห็นบนเว็บเพจใช้ได้แล้วก็เปลี่ยนไปข้างใน CSS ให้เปลี่ยนไปถาวรครับ so I want to change it temporary I can change it in here แต่ถ้าเกิดว่าอยากใช้เปลี่ยน permanent change in the CSS file so that's my grid แต่ผมไม่ชอบ layout นี้ครับผมอยากเปลี่ยนไป layout นี้ถึงอาจจะมี2ตัวข้างๆกัน so if I want two elements just do one frame so grid is very simple to be able to make these changes and everything just becomes responsive it looks even it's all good to go and it's all set แต่สมมติว่าถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ด้านขวา or ด้านซ้ายเล็กกว่าด้านขวาผมอยากใช้ด้านขวากว้างกว่าด้านซ้าย or sorry ด้านซ้ายครับ so how do I change it so that the left is thinner or พร้อมกว่า the right side so I want to be able to make the right side wider and there we go now my layout has changed so now my left side thinner right side wider and that holds true for all the elements coming down so there's ways to change up individual rows in grid that'll be for another advanced lesson in the future แต่แค่วันนี้ตัวอย่างแสดงว่าใช้ grid อย่างไรถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป layout แบบนี้ครับถ้าเกิดว่าอยากใช้ด้านซ้ายใหญ่กว่าด้านขวาทำแบบนี้ได้ครับ so we can take a look at the page and it looks like this now so cool now what we're going to do is do all of this in flex so that's grid now we're going to do it all in flex so display flex and see what happens so ถ้าเกิดว่า display flex ทั้งหมด element จะไปข้างๆกัน so flex will automatically take up the whole width of the page and then some so everything in here now gets shoved into one giant row and it overflows off the page ดูไม่ดีเลยครับ so in order to fix that we can do what's called a flex wrap whoops and we want to have it wrap now if I can do certain things with flex which is kind of cool which I can also do in grid but we'll save that for a later lesson is flex reverse or wrap reverse so it'll wrap it backwards but I won't show that to you right now I'll show that to you later in the future but for now just basic flex just getting it to where it lines up on top for where we had grid 1fr up here so something very similar but what if I want to do the same thing that we did here, the grid template columns, one side wide, thinner, and one side wider. How do we do that in Flex? Well, we're going to use a combination of this and Flex basis. So services card. Again, this is the card element, not the cards element. So this might be a little confusing on the name, but the services card, I'm going to target each individual div in here, each individual div in the services card, not the services cards. So I want to target this one, this one, this one, this one. So therefore I have to do services card. And I'm going to target nth-child. And for this one, we're going to do the odd elements, the first element, so 1, 3, and 5. And I'm just going to do a flex basis of 25%. Now I have to do this for the other side as well. So automatically we see this goes down to 25%. And this one is still at 100% เพราะว่ายังไม่เปลี่ยน configuration ของนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเห็นข้างในนี้เราจะเห็นว่าอันนี้ยัง display block อันนี้เพราะว่าไม่เปลี่ยนไป div นี้จะไปถึง default ของนี้คือ display block ผมอยากเปลี่ยนไป display ถึง flex basis so I'm going to copy this and we're going to come down
in changes to even แล้วก็ผมจะเปลี่ยนไปนี้ถึง 45%และเราจะเห็นว่า okay cool so this is now 25% of the screen this is now 45% of the screen and instead I can also do a flex grow and I can change that to 1 and now we take up the full width so flex grow says whatever I have left I want to grow I want to take whatever space I have and make sure I extend it all the way to the edge of my container so it's nice and flush with my container อยู่ข้างๆกันกับ container ของเราครับก็จะดูดีเมื่อไรเราจะเห็น web page ถ้าเกิดว่าไม่มี flex grow มีขนาดนี้ดูไม่ดีดูแปลกมากทำไมไม่เท่ากันแบบนี้ครับ so I want to be able to do a flex grow right there and that's it so it automatically will take up the rest of the space and so I can do the same exact thing here change this up to 45% and if I keep them at 45% it'll flip back down to a flex wrap เพราะว่าทั้งสองด้วยกัน 90% ถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม padding ข้างใน element จะมีมากกว่า 100% ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง flex wrap so it goes into from overflow goes on top of each other so if I change this now to let's say 25% now they'll go back to being side by side and now I have my first element odd elements wider than my even elements which are thinner so I hope that was helpful today. We'll leave it back to the original. I am a personal fan of doing grid. If you can't tell already, I think it's much easier. So I'm going to comment all of this out, but I will keep it in there in the notes in GitHub so you can see how it all works. And we'll get rid of that. And I'll re-implement this to be 1FR. Actually, I'll keep that in there. And grid, template columns, 1FR. I'm a personal fan of doing it this way. so up to you แล้วแต่คุณครับแค่อยากแสดงว่าใช้ grid อย่างไรใช้ flex อย่างไรและใช้ arrangement ถ้าเกิดว่าอยากข้างๆกันและถ้าเกิดว่าอยากด้านซ้ายหรือด้านขวาใหญ่กว่าหรือเล็กกว่าผมกว่าใช้อย่างไรครับ or ทำให้อย่างไรครับ so I hope that was helpful and if you have any questions ถ้ามีคำถามทำได้ข้างใน YouTube หรือข้างใน Facebook ของเราครับ so feel free to ask whatever you want and we'll see you in the next lesson bye